Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamil ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore Yaya ketemu ondel-ondel lagi digotong-gotong. Lah, kenapa itu ya? Katanya asam urat sama encoknya kambuh, teman-teman. Kesian bener ya. Pada penasaran kan kok ondel-ondel asam urat? Hah? Nih teman-teman, lihat aja videonya, teman-teman. Teman-teman, tadi kayaknya Aye ngeliat ondel-ondel, makanya Aye berhenti nih di mari. Tungguin nih. Mana kagak muncul-muncul. Nah, no dia no. Yang pakai baju merah no. Kayaknya mukanya serem dah, teman-teman. Galak kagak ya? Tapi ono ame anak kecil aja. Anak kecil aja kagak takut ya? Masa ya takut yang sesama ondel-ondel? Haha. Ya udah dah, ayo tungguin di mari aja, temen-temen ya. Lah, kok diem aja? Kenapa no? Kok goyang-goyang gitu? Lah, kenapa no? Kayak mau digotong, temen-temen. Lah, ngapa tuh ya, temen-temen, ondel-ondelnya? Oh no! Ya temen-teman, ondel-ondelnya digotong. Lah, kemarin nih. Kenapa ya? Tanyain ah. Oi, Bang, kenapa digotong no? Aduh. Lah, kenapa? Aduh. Bang, kenapa no? Halo, Bang. Iya, halo, Bang, Po. Kenapa ono digotong-gotong? Aduh. Ya Allah. Aye, asam urat encok pada kambuh nih, Po. Asam urat lo, ondel-ondel bisa juga asam urat. Lah iya, Po. Ya Aduh. Allah. Lah kenapa sih, Bang? Kok begitu diem-diem baik, kagak gerak-gerak? Kenapa gimana bisa gerak, Po? Ini kalau udah kambuh, aduh, pada sakit badan aye ini aja semutan, Po. Kagak bakal bisa gerak ini, Po. Ya ampun. Oh, kesian bener, Bang. Emang makan apaan? Oh, lu makan yang hijau-hijauan apa sih, Po ya? Aduh, cuma lalapan doang padahal, Po. Bisa bikin asam urat. Lah, makannya seember kali. Iya tuh. Aduh. Lah udah kayak kambing. Nah iya, apaan kita mau vegetarian? Oh ya Allah, Nono vegetarian. Aduh, sakit banget, Po. Ini encok malah encok, Po. Ini, Po. Ya ampun, jauh bener ay kalau ngibing, Po. Ya Allah, jadi sakitnya campur-campur. Nah Encok sama iya. asam urat. Aduh. Ya Allah, yaudah istirahat aja, Bang. Ayo kagak mau ganggu. Iya dah, Po. Cepet Iya. sehat ya, Bang. Oke dah, Po.